Kaku Iman Katolik. Di dalam dunia ada dua jalan, lebar dan sempit. Mana kau pilih? Yang lebar api neraka, jiwamu mati. Tapi yang berglori. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Marilah kita berdoa. Kita berdoa koronka bagi mereka yang kita kasihi. Mohon belas kasih Allah. Semua leluhur kita yang sudah berpulang, semua sahabat, kerabat, saudara, dan siapa saja yang telah berpulang mendahului kita. Di hadapanmu ya Allah, kami mengakui dosa dan kesalahan kami. Ya Bapa yang penuh belas kasih, kami mendaraskan doa koronka ini untuk mendoakan semua yang sudah berpulang, semua yang sudah kembali kepadamu Bapa. Memohon belas kasihanmu supaya kami memasuki tahun baru Imlek 2023, tahun kelinci ini, dengan lebih penuh harapan, penuh kebaikan, dan lebih mudah dalam kehidupan kami selanjutnya. Amin. Allah yang Maha Kuasa, sudilah mengasihani kami, mengampuni dosa-dosa kami, dan menghantar kami sampai ke hidup yang kekal. Doa hari ke-9 Novena Kerahiman Ilahi. Bapa, perkenankanlah kami bersembah sujud di bawah kakimu ya Bapa, yang penuh kerahiman, untuk mengatakan betapa Engkau agung dan karya luhur kepada kami semua, sehingga kami mengalami kesehatan yang hanya berasal daripadamu. Kau bebaskan kami dari segala godaan setan dan iblis. Bahkan kau naungi kami dari penularan virus corona. Kau gembirakan hati kami dengan penuh iman. Kami menyampaikan doa-doa intensi kami malam ini untuk diri kami, untuk keluarga kami, dan untuk mereka yang kami doakan. Dengarkanlah ya Tuhan. Silakan menyampaikan doa-doa kepada Allah dalam hati, dan kami di sini akan mendampingi Anda melalui doa kami ini. Inilah Tuhan doa-doa umat-Mu yang mengintisikan permohonan mereka kepada belas kasih-Mu. Intensi doa. Mohon kemuliaan kesehatan untuk Om Wilianto Lukas, Om Seto, Mami Pit, Tante Heniana Atmaja, Ade Hieronymus Herman Sony. Mohon diberikan kehidupan kekal untuk Opa Mikael Hutom, Halim Hutomo, Oma Teresa Trijayawati, Opa Andi Sulaiman, Opa Theodoru Surat, Oma Maria Germina, Opa Diwan Sarengat, Oma Diwan Sarengat, Papi Johan Wong, Om Indra Sarengat, Ape Aseng, Ape Ahui, Om Bintang Marjoko,
Om Rafael Bambang Ongko Wijoyo, Om Agus Purnomo, Om Hari Ganevo, Om Ian Hai, Tante 15, Om Ignatius Haryanto Raharjo, Mbok Har, Pak Jam, Opa Simon Sura, Oma Yosefina Bohe, Opa Yohanes Jonggo, Oma Wuun, Bapak Alesius Jonggo, Bapak Rens Kure, Ibu Erni Krisensia, Bapak Ningo Nanga Parera, Ibu Berta, Bapak Yohanes Cornelis Lado, Ibu Maria Sari, Yohana, Vicentius Karsa Krishna, Sukima, dan semua orang sakit yang saat ini sedang melakukan pengobatan atau pemulihan kesehatannya di mana saja mereka saat ini berada. Inilah doa-doa intensi kami ya Bapa, dan doa-doa lain yang kami janjikan yang mungkin kami lupa mengingatnya. Semoga Kau sendiri yang sudi mengabulkan doa kami ini, dan doa ini kami satukan dalam doa koronka belas kasih-Mu. Marilah kita mulai berdoa novena koronka hari ke-9. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuh-Mu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Amin. Aku percaya akan Allah Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung oleh Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan orang-orang yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Amin. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kearahan Putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia.
demi sengsara Yesus yang pedih. Tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus,
sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihanilah kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihanilah kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihanilah kami dan seluruh dunia. Demikianlah doa novena kerahiman ilahi pada hari ke-9 malam ini. Terima kasih telah bergabung bersama kami, berdoa bersama. Semoga Tuhan mendengarkan dan mengabulkan semua doa-doa kita. Dalam Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Yesus, Kau andalanku. Yesus, Kau andalanku. Yesus, Kau andalanku. Engkau andalanku sepanjang hidupku. Demikianlah akhir dari novena kerahiman ilahi kita. Terima kasih sudah bergabung bersama kami selama 9 hari ini. Bersama berdoa untuk leluhur kita di channel Ikaku Fairytale Channel. Selamat malam, selamat beristirahat. Tuhan Yesus memberkati. Sampai jumpa pada doa-doa yang lainnya. Bye!